A ghe xe uno che va dal dotore desperà, parché ciò, a xe 17 ani che el ga sempre de emicranie forti. Ora va che spiega tuto al dotore, no, che el ga sto mal de testa che no xe bon farse pasare. E ora el dotore pensa ben, ghe fa: "Senta, e varda qua, sensa tor medisine o roba, visto che el ga provà un fiantin de tuto, ghe propongo un rimedio che gavevo mi, che fasevo quando che ndavo a l'università. E ora mi arivavo casa, a me fasea un bel bagno caldo. Dopo arivava me mujer, me fasevo pasar na bea spugna bea calda qua su a fronte, e dopo ciapavo e fasevo l'amor co me mujer. Eco, el prova anca lu, vedarà, parché mi chea roba là proprio me fasea pasare el mal de testa. E se vedemo fra 2 mesi." 2 mesi dopo riva el pasiente da novo dal dotore, ghe fa: "E ora come xea?" "Ah, varda, dotor, a devo dire, proprio el me ga guarìo. Veramente, eh. 17 ani che gavea mal de testa, a go fato queo che me ga dito lu, e deso veramente me xe pasà el mal de testa. Na roba incredibile. Varda, a ringrasio, ma proprio a ringrasio de cuore." E el dotore ghe fa: "Beh, se figura, mancaria, cosa se pol aiutare." E ndando via ghe fa: "A proposito, dotore." "E me diga." "A vojo dirghe che el ga proprio na bea casa, e a vojo farghe i complimenti de questo. Grasie, arivederci."